Hai guys, welcome to YouTube my channel. Jadi di video kali ini aku bakalan buat creamy slime. Creamy slime-nya tuh teksturnya enak, lembut, soft, bunyinya juga enak, stretchy, dan pastinya holdable. So, kalau kalian mau tahu cara buat creamy slime ini, so let's get started. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah white glue atau lem fox, air biasa, food coloring, baby powder atau bedak, sabun cair bisa pakai merek apa aja, slime activator, dan yang terakhir ini bisa pakai baby oil ya atau minyak kayu putih. Tapi dulu aku sudah habis. Wadah dan pengaduk. So let's get started. Kita buat ya. Pertama kita masukkan white glue-nya. Aku pakai 1 sendok makan. Ini kan aku pakai sendok teh, jadi 2 sendok teh. Itu sama dengan 1 sendok makan. Setelah itu kita kasih masuk air, bisa pakai air keran atau air minum. Aku pakai air keran, dikit saja ya. Jangan banyak-banyak, nanti takut cair banget. Kita masukkan food coloring karena warna setetes saja. Nah, kalau sudah rata kayak gini tuh, sudah rata, kita masukkan baby powdernya 2 sampai 3. Aku 2 kali dulu. Mungkin ini sudah 3. Nah, sudah banyak banget. Kalau sudah merata, kita masukkan ini dia sabun cairnya. Sedikit-sedikit aja dulu, paling kita tekan. Pokoknya kalau nggak mau jadi tuh tambahin saja sabun sama kesetar, sabun sama kesetar, sabun sama kesetar. Tapi nanti kalau hasilnya cair nggak padat, tinggal tambahkan sanitizer aja. Nanti
guys, ini sudah jadi. Tapi agak masih lengket. Kita tambahkan ini ada minyak kayu putih. Nggak lengket lagi. Nah, ini sudah jadi. Lu mau tes apa lengket di baju atau enggak? Oh my god, ini masih lengket. Belum final texture. Jadi harus dimainin terus. Pokoknya kalian mainin terus sampai dia nggak lengket di baju dan parut. Agak-agak masih lengket. Kalau di tangan nggak. Ini sudah final texture. Oke guys, thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, dan komen di bawah video apa yang aku mau buat lagi. So jangan lupa subscribe juga ya, karena biar kalian tahu video baru dari aku ya. Oke, so thanks for watching. Bye.